Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Universitas Negeri Malang, Prodi S1 Pendidikan Teknik Otomotif. Saya Muhammad Rafiq Azhari dan rekan saya Alam Surya Nusra. Di sini kami akan sedikit memberikan atau tepatnya membagikan informasi tentang AC. Kalau kita bicara tentang AC itu apa sih? Mungkin sebagian dari kita sering menggunakan tapi kita seringkali juga melalaikan perawatan dan perbaikan AC sehingga sistem AC tidak dapat bekerja dengan maksimal. Nah, dan pada video kali ini mari kita simak video yang berjudul tentang perawatan dan perbaikan sistem AC. Mari kita simak videonya. Nah, itu komponennya kan mulai dari kompresor, evaporator, diffusor, dan lain sebagainya. Nah, itu dari beberapa komponen itu apakah ada kerusakan yang sering terjadi kerusakan itu bagian komponennya apa ya, Pak? Kalau kerusakan, biasanya kalau kebocoran itu evaporator biasanya. Evaporator Yang ya? paling seringnya. Ya, kalau sekarang karena lokatnya itu lebih banyak, kalau di kelas nanti pada saat itu misalnya bocor sebelahnya gitu rugi sama kerjaannya. Jadi ya henti aja sebaiknya. Kalau evaporator, kalau kompresor biasanya kan sisinya aja. Ya, boleh kan sisinya aja. Kalau misal evaporatornya itu rusak, misal kalau diakali atau diperbaiki apa bisa, Pak? Bisa, tapi nanti kalau ada nanya, kalau di kelas itu biasanya pindah di kelas. Nggak tahu berapa, tapi bentar lagi kita rugi sama kerjaannya. Karena ini kan ya nggak sedikit gitu loh. Dan kasih biru barang. Dan setelah komponen evaporator mungkin ada lagi atau tidak? Mungkin ada Yang bocor bisa kompresor. kompresor, Kalau kompresor itu biasanya silsilnya. mesinnya. Ya, ganti silsilnya bisa. Kompresor. Fungsinya di luar nggak begitu nggak rumit seperti evap. Kalau sekarang itu sekarang gas itu turun, setirnya turun, semua turun. Ya itu kan ya ada resikonya juga gitu. Resikonya kan kalau mobil sekarang kan serba elektrik kan. Kalau mobil dulu yang masih karbu nggak banyak masalah. Kalau mobil sekarang dampaknya efeknya banyak, nanti resikonya. Jadi kita ambil yang terbanyak ya mobil yang begitu, maksudnya gitu. Lainnya Kan dari tadi kan ya, itu biasanya secara umum itu apakah ada kendala, Pak? Misalkan AC-nya kurang dingin atau apa? masih kurang dingin itu biasanya freonnya kurang. Kalau mobil baru loh, kalau mobil sudah lama bisa kompresornya sudah lemah. Kalau mobil baru kan komponen kecil ya, Iya. masih
kinerja masih bagus. Ini ya, Pak. Kan Oh, yang dalam situ. iya buka dashboard ini. Di dalamnya Kalau sini ini yang jatuh dong. ini kan ya, nanti depannya sini baru bisa. Ya, Freon itu bisa kotor nggak sih, Pak? freon ya bisa kotor kalau anunya, apa, kalau kompresornya jebol Nah, kan campur gram. Untuk kompresor. Kompresor itu di dalamnya apa ada pelumas atau gimana? Ya, ada pelumasnya. Nah, ini. Macam-macam tapi Ini tipe apa? ini Pak? tipenya scroll. Scroll. Yo, ada yang bilang rotari. Rotari sebenarnya yang pisau-pisau itu. Nih, yang ketiga piston. Biasanya kan yang pakai gini itu Honda Civic rata-rata pakai gini. Kalau itu Honda Civic. Ya, kalau Honda Accord dia pakai piston. Ya, itu secara umum gitu. Kalau untuk mobil-mobil terbaru itu menggunakan rotari atau Nah, yang macam-macam. tergantung pabrikannya ya, Pak. Tergantung pabrikannya berarti. Ya, yang pakai rotari itu Suzuki Swift, rotari, terus Suzuki Swift, Nggih. CRV pakai gini, scroll gini. Ada yang piston. Kayak gini lah. Kalau untuk masalah perbaikan ya, Pak. Ya. Perbaikan itu kemudian yang diperbaiki antara yang piston yang rotari. Kalau rotari itu kan kuat, cuman kalau sudah bunyi itu berisik, ada suara gitu, nah, itu sulit. Kalau piston bisa ya bisa, ya, ya, nggak ada berbat macamnya. Mungkin gini yang satu. Ini model scroll ini. Tuannya. Jadi ini misalnya seperti ini. Ini putarannya nggak putar gini, enggak. Cuma dikit-dikit. Oh, majikin. Iya. Saya kasih contoh putarannya ya. Putarannya cuma gitu. Cuma segini dok tuh. Tapi udah ngasihkan kompresi yang tinggi. Nah, ini rusaknya apa dong? Ini bocor ya jadi silnya, Bagian silnya ini ya. ini kan ada silnya ya. Udah keras. Ini yang jalannya. Yang bocornya ini. Masuk ke. Udah. Bentuknya badan beda kan? Iya. Ya.
dikasih arus, ini tadi bentuk magnet, ini ketarik masuk. Oh yang ini bagian ini tarik. Ini ketarik ini ikut putar gini. Iya, sistemnya gitu ya Pak. Ya, magnet plat namanya. Magnet plat. Ya. Ini tadi dibubut biar rata. Jadi dapatnya nggak selip. Ini bisa outer ya? Iya, ini baru dia. Kalau tadi ya masih apa? Ada yang nongol, ada yang muncul, ada yang tekok. Iya. Gitu. Ya. Itu kalau pembukutannya ada batas limitnya enggak Pak? Misal terlalu nanti kalau terlalu jadi ya, gitu. Iya, kalau sudah dibobot beberapa kali ya tambah tipis ya. Harus ganti gitu. Nah, tapi ini kalau dibobot sampai 4 kali Dan masalah pelumasan dari kompresor itu apa ada oli tersendiri? ya jelas olinya itu ya olinya gimana? karakternya kan ini kalau oli AC kan dia untuk kuat untuk dingin. Nah, kena dingin dia nggak berubah. Kalau olinya mesin kena panas tidak berubah. Nah, itu kebalikannya itu. Kalau oli mesin kena dingin beku ya. Iya. Kalau oli AC-nya kena dingin malahan nggak berubah tetap. Untuk perawat mobil sekarang itu ya cuma satu jenisnya R1.4A. Kalau dulu ada R12, R22 R2 nggak boleh pakai di mobil, nggak bisa, tekanannya terlalu tinggi. Tapi paling banyak apa itu? Satu R12 yang dulu sama R134. 134A. Sekarang R12-nya udah nggak boleh mengejar bolehnya R134. soalnya ya Pak, dapat merusak ozon. Nah, katanya orang-orang yang pinter-pinter. Pinter-pinter tuh. Kalau saya kan nggak bisa. Iya. Kalau AC keluarnya itu bau itu apa karena ruangannya yang bau atau Ya, karena orangnya pemilihannya kurang, jadi kotor, jadi bau. itu bukan karena freonnya kotor berarti Pak? Bukan. Udah keluar sama sekali ya. Nah ini proses dari pengisian. Ya. Ini yang merah ini cat. Cat itu pipanya yang kecil ini. Discharge. Ya. Pengisian ya. Bukan. Tekanan tinggi cat. Ini saluran tekanan tinggi atau rendah? Ya, cat yang tinggi. Oh yang tinggi. Di yang merah, di merah. Yang biru ini yang besar, Saxon namanya. Suction. Bisa. Kalau ini dari cat nggak bisa masuk karena dorongan tekanan tinggi. Ya. Iya. Kalau ini Saxon untuk misi yang ini. Ya, sama ini ya. Iya. Misalnya sekarang juga. Terus ini bukan ke mesin vakum. Dihubungkan ke mesin vakum. Ya. Mesinnya itu seperti apa Pak? Kalau ada mesin khusus ada. Kalau yang biasanya bengkel-bengkel seperti kita ya biasa main ini punyanya apa? AC ruang atau kulkas itu. Oh yang itu. Ya. Ini hisap vakum istilahnya. Ini dibuka semua. Kabelnya juga. Ya. Kalau mau memasukkan oli ini tutup. Dilepas ini. Ini otomatis ngisap. Ini tetap ya. Ini nanti audinya masih sini. Ini kalau ini sudah kembalikan sini.
kalau nggak biasa kan nggak ada tekanan kan ini nol ya. Iya, nol. Nanti kalau di vakum ini turun sampai di bawah nol ini. Kalau sudah vakum dimatikan. Yang ini dilepas dari mesin vakum. Ya, masukin ke freon. Tuh, vakum itu. Lepaskan freon. Ya, ya, sudah dibuka sana, bentar, jadi untuk buang sisa kaca. Oh ya, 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 ini baru dibuka, seret. Nanti ini naik sekitar sampai 80 gimana? Ini juga seret, kita nggak gerak, tutup. Mesin hidupkan, kasih hidupkan, ya. Baru dibuka lagi yang ini, jangan yang ini. Kalau yang ini balik, nggak bisa masuk. Dorong malah. Dorong. Ini buka. Ini biasanya ada kalau mobil itu ada yang pakai side glass. Side glass itu untuk melihat kepadatan freon. Biasanya dia di tekanan tinggi. Di deretannya ini, section ini. Ada gelasnya gitu. Ada yang namanya alat yang digunakan untuk mengisi freon. Kalau ini untuk sampan cat dan ini suction. Ya, ini biasanya dilihat dari sini. Ini nanti kalau masih ada gelembungnya berarti belum penuh. Harus nggak ada Ya, gelembungnya. bening, berarti bening. Kalau nggak penuh. Nah, di sini nanti. Tapi kalau sudah biasa, walaupun nggak lihat ini ya bisa aja. Dari meraba tekanan tingginya sama tekanan rendahnya atau baca dari sini. Itu biasanya kalau tekanan pada AC itu berapa? Nah, kalau AC jalan ini sekitar 40. Sekitar 40. Nanti tidak sebenarnya apa? Nanti kelihatan apa nih Bang? Ya ini maksimal 240. Bagian ini ditutup atau enggak? Iya, ada tutup. Kalau mesin ini masih Iya, itu agar awet atau gimana? ya kan ada kalau mobil itu berapa kilometer itu harus diservis. AC juga gitu. AC biasanya sekitar 20 sampai 40. Dulu kalau dulu itu sampai 40. Kalau sekarang karena pemakaiannya lebih sekarang lebih banyak pemakaiannya. Sampai 20. Itu 20.000 kilometer. Iya. Jadi setiap 20.000 kilometer itu sistem AC disiapkan sertifikat. Iya. Ini mobil lama, kalau sekarang kan pakai di sini. Ini apa Pak? Receiver dryer. Ini toh. Iya. Ini selain filter ada dryernya, pengeringnya. Modelnya seperti apa? Pengeringnya. Di dalam. Kalau dulu pakai silika gel, tahu? Ya. Pasir silika itu ya Pak? Ya. Kalau sekarang ini pakai siloid. Batu siloid. Batu siloid di sini. Nah, itu tadi dari sistem AC. Ini ada komponen yang bernama receiver dryer. Saya yang dulu kan pakai begini, langsung utuh ini. Lalu sekarang ada yang gini. Jadi ini ada tutupnya tadi bahwa dilepas, dibuang yang lama. Jadi bisa payung baru ini bisa ya? Iya. Bisa diganti ya Pak? Iya. Nah, ini ada receiver dryer yang tipe mobil baru
dan di dalamnya itu bisa diganti kalau ada filternya. Nah, itu penjelasan dari pemilik bengkel mengenai sistem AC yang digunakan pada mobil. Untuk tips perawatan dari sistem AC, kata beliau, setiap 20.000 kilometer itu harus diganti filter, kemudian dalam sistemnya itu harus dibersihkan dan freonnya itu harus dibersihkan. Nah, itu untuk menjaga performa dari sistem kerja AC itu sendiri. Seperti itu. Dengan Bapak siapa tadi belum kenalan. Dengan Bapak Keklasan yang sudah dijelaskan mengenai sistem AC dan kerusakannya. Itu sekian dari video yang kami buat, semoga bisa bermanfaat. Itu tadi kita telah menyaksikan video tentang perawatan dan perbaikan Sistem AC. dan mungkin sekarang kita sudah bisa mempunyai gambaran akan tentang perawatan apa dan perbaikan apa yang akan kita berikan pada sistem AC mobil kita. Dan Nah, dengan video ini diharapkan penonton atau pemirsa itu bisa memperbaiki serta mendiagnosa kerusakan yang ada pada sistem AC itu sendiri. bila ada kurang dan lebihnya, kami selaku pembuat video ini, saya Nur Alam Surya dan teman Saya saya Muhammad Rafiq Asyari mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.